Mae'r mynyddau yma'n tawelu'r meddwl ac yn cyfoethogi'r ysbryd. Mae'n fraint i gerdded yn y preseli, yn trad ni yn cyffwrdd ag olion trad bobl o'r oesoedd gynt. Tra bod ni'n twrio yn cwestiynu, yn treol datgloi cyfrinachau y bobl a fi'n byw yma, cofiwn hefyd geiriau y bardd Iwan Llwyd fod hanes dal yma yn hen ogle ar garreg. Maen nhw'n gweud mai cerrig sy'n dal cof. Ni'n cadw ati i warchod a pharchu ein hanes, ein traddodiad, ein cymunedau a'n tir ar gyfer y dyfodol ac ar gyfer pawb. Yng ngeiriau Waldo. Cadw'n y mir rhag y bwystfil. Cadw'n y ffynon rhag y baw. Un o'r pethau cyntaf, da chi'n gweld tan da chi'n dod ar daith i Foel Drygarn, ydy da chi'n gweld y marker yma am brwydr y Preselau. A yn cyfnod yr Ail Ryfel Byd, beth oedd yna yn yr ardal yma oedd o'n nhw'n defnyddio'r lle fel ardal ymarfer milwrol. A wedyn ar ôl yr Ail Ryfel Byd, oedden nhw wedi meddwl am troi yr ardal fewn i range. Felly ar i'r bobl lleol penderfynu, oedden nhw'n eisiau cochi mynediad i'r safle. Felly ar i'r parchedig Parc, fod yn dilyn, y brwydr i gadw'r lle yn ogor. Mae o'n rhywbeth pwysig i nodi. Wrth gwrs heddiw, da ni'n mynd i fod yn edrych ar yr Foel Drygarn, y safle archaeolegol, ond mae'n bwysig jyst i pwysleisio bod yna treftadaeth mwy ddiweddar yn yr ardal hefyd. Foel Drygarn. Dyma chi le mawreddog. Mae hyn yn le ar gyfer 3 brenin yn ôl pob sôn. Brenhinoedd môr, meilir a madawg. Yn ni'n ymweld Foel Drygarn. A so mae hwn yn fryn caer o Oes Haearn, a newn ni siarad dipyn bach mwy amdano fo tan da ni'n agosach iddo fo. Ond mae jyst yn rhoi persbectif iddo chi fyma o un o'r peth cyntaf da chi'n gweld. Un peth pwysig i pwyntio allan neu pwysleisio ydy'r ffaith bod y safle wedi i'w cyfrestru fel heneb. So mae'r safle wedi ei dynodi gan cadw, felly os da chi yn dod allan i weld y safle, da chi angen sicrhau eich bod ddim yn disturbio unrhyw darnau o'r safle. Un o'r pethau i pwysleisio ydy pethau fel planhigion fel gos sy'n tyfu ar y safle, a wrth gwrs mae'r safle yma'n mae'n safle anferth, ond mae o'n un o'r problemau da ni'n cael. Yn enwedig efo safle o'r llai, beth ti'n gael ydy mae'r greiddiau yn gallu achosi i'r archaeoleg symud. So mae o'n un o'r pethau pwysig da ni'n trio wneud ydy da ni'n trio gwneud gwaith i delio hefo'r problemau. Ond y fyma ti'n chi gweld mae gen ti'r gos. A mae'n un o'r pethau da ni'n gallu wneud ydy just monitro y sefyllfa dros amser just i weld os ydy'n mynd yn waeth. Ac os ydy'n, wedyn da ni'n cario allan gwaith. Felly da ni'n dechrau cleimio fyny i top y fryngaer. A'r un peth pwysig i feddwl amdan tan da ni'n meddwl amdan y golygfa o'r fryngaer ydy mae'r golygfa wedi newid dros cyfnod. So wrth gwrs mae'r tirwedd wedi cael ei siapio ar ôl hynna. Felly mae'r tirwedd da ni'n gweld heddiw yn hollol wahanol i'r tirwedd o bobl yn gweld yn y gorffennol. A dwi'n meddwl rei weithiau mae bobl yn gweld y tirwedd yma, maen nhw'n meddwl dyma'r byd naturiol, ond i ddweud y gwir, mae o'n tirwedd sydd wedi cael ei siapio, siapio gan pobl dros amser. So un o'r pethau i pwysleisio tra dyn ni'n teithio fyny at dop y fryngaer, ydy yr olion o'r tai crwn. A
Os di bobl ddim yn cyfarwydd hefo nodweddion archaeolegol, mae'n reit hawdd i basio nhw. Ond jyst i danos, da ni'n gallu gweld oel. So i bobl wrach sydd yn gwylio sydd wedi bod i Castell Henllys, fydd yn wrach wedi gweld y tai crwn o Oes Haearn. Ond yn fyma, be da ni'n meddwl sydd yn fyma di oel tai crwn. A ti'n gallu gweld bod y planhigion wedi tyfu drost yr ardal. A mae o'n neud ydyn bach yn anoddach i dod o hyd i hein. Mae yna rhyw 200 o hein ar y safle. Tawelwch sydd yma nawr, ond gallwn ddychmygu'r bobl a fi'n byw yma amser maith yn ôl. Dewch gyda fi i'r amser gynt. Mae hi'n gynnar yn y bore, 1 funud cyn i'r hoel godi. Mae pobl yn cysgu yn y cartrefi bach crwn, rhedyn sych ar bob to. Mae fflam isel mewn lamp garreg tu fewn bob cartre. Mae'r hoel yn codi ac yn goleuo tu fewn 1 cartre. Mae teulu bach yn cysgu'n sownd. Nhw'n byw mewn cartre bach, ond mae yna le i bopeth ac mae popeth yn ei le. Mae yna fasged o wlân, gyda darnau o bren a cheri crwn mwyn troelli'r gwlân. Ar silff isel, mae modrwy ddu a brechled plentyn. Draw fyna, mae cerrig mawr mwyn malu grawn. Mae llwyth o gerrig mân ma wedi dwad o'r afonydd neu o'r môr. Yn agos i'r tân, mae pentwr o gerrig bach pert, cerrig melyn, gwyn, gwyrdd a glas tywyll. Un o'r pethau newch chi sylwi, tan ydych chi'n dod i top o'r safle, ydy mi chi'r ardal fflat ma, ydych chi'n gweld. Na, mae hwnna'n rhan o'r wal sy'n mynd o gwmpas y safle, neu rampart, fel fyswn ni'n deud yn Saesneg. Un peth diddorol i pwysleisio ydy'r ffaith, so mae'r wal yn dod o gwmpas y safle, a wedyn maen nhw'n defnyddio geoleg naturiol y safle. So maen nhw'n cymryd mantes o'r tirwedd, felly dyn nhw ddim yn gorfod adeiladu wal o hyd gyd o'r safle. Un o'r pethau sydd ar y safle sy'n hyn a hynna ydy yr carneddau. Mae yna 2 ohonyn nhw ar y top, a dyma ni un tu nôl fi, a mae hwn o Oes yr Efydd. Felly mae'r pobl oedd yma'n Oes yr Haearn yn gweld pwysigrwydd yn y carneddau. A un peth diddorol ti'n ffeindio ar lot o carneddau, a wneud i ffeindio nhw mewn darnau eraill o Sir Benfro, trig point yr Ordnance Survey ar y top, un o'r carneddau. Un o'r problemau da ni yn cael ar y safle, a dwi'n gallu gweld nodwedd ond fo'n fanne, ydy'r ffaith bod bobl yn dod i'r safle a maen nhw yn penderfynu symud rhai o'r cerrig a ychwanegu iddo fo hefyd. A mae hynny'n rhywbeth da ni'n ceisio trio stopio bobl wneud hynna, oherwydd mae o'n newid ffabric y safle. Ac os da chi'n gallu meddwl dros amser, os di lot o bobl wneud hynna, mae siap yr carnedd yn mynd i newid. Felly, da ni'n cochi tystiolaeth sydd wedi bod yna ers miloedd o flynyddoedd. Mae'r teulu wedi dino nawr, a mae'r tad yn procio'r tân i adfywio'r fflam. Mae'r mwg yn codi a hongian uwch ei pennau. Mae'r fam yn lapio blanced trwm o gwmpas i ysgwyddau a chodi bwced pren. Mynd i nôl dŵr o'r ffynon mai. Jawch, mae'n wer. Mae'r cerrig yn llithrig. Am eiliad, mae hi'n edrych mas at yr olygfa, ei hanal fel cwmwl. Nawr, mae'n amser brecwast. Ceirch gyda llaeth twym, pinsyn bach o halen. Mae diwrnod fysi o waith, tra bod y plant
yn ware. Cyn nos, mae'r teulu nôl yn eu cartre. Tra bod nhw'n trafod newyddion y dydd, mae cawl yn berwi ar y tân. Cawl a sers ar ei wyneb, fel wedodd y bardd Dewi Emrys. Wrth i'r deulu bach clwydo, mae'r gwynt yn codi a'r awyr yn oeri. O dan ser a llwyr llawn ei chorff, mae lliged yn cau. Atgofion yn freuddwyd. Da ni ar ochr gogledd orchewin y Caer, a da ni wrth y carneddau yn fyma. A beth sgen ni o flaen ni, da chi'n gallu gweld yr waliau fryngaer yn dod just o bob ochr, o'r ddau ochr, a wedyn mae'n mynd lawr. Dyna lle fydd yr mynediad i ddod fewn i'r safle. Un peth, cwestiwn diddorol ydy, da ni efo'r syniad ma bod, fod gen ti'r waliau yma a bod nhw yn amddiffyn y fryngaer, which mae'n siŵr oedd o'n un o'r agweddau bod gen ti rain, ond o bosib hefyd, mae'r safleoedd yma'n rhyw fath o symbol, rhyw status symbol, wrach o pŵer y safle. Un peth ddiddorol o'r ffaith bod gen ti'r mynediad yma, os da ni'n mynd yn bechach ymlaen yn y tirwedd, mae gen ti lot o fryngeirau eraill. Felly, mae o'n diddorol bod gen ti'r mynediad yn dod o cyfeiriad yna. So mae yna lot o cwestiynau mewn archeoleg. Da ni'n rhai weithiau ti'n neud yr ymchwil, a wedyn wrth i ti dod o hyd i ryw ateb, ti'n ffeindio bod gen ti mwy o cwestiynau. Un peth diddorol o'r cyfeiriad yma o'r fryngaer ydy, da chi'n gallu gweld y gwahaniaeth rhwng yr ucheldiroedd a'r iseldiroedd. A beth sy'n diddorol ydy'r gwahaniaeth. A beth ni'n gallu gweld i lot o datblygiad, lot o ceie, wedi cael eu cael ffwrdd yn y tir sy'n is i lawr, a wedyn yn yr ucheldiroedd mae o'n agored. Mae o'n cofnod o'n treftadaeth ni. Y Preseli. Dyna chi le i'r ddasol. Mae'r awyr yn ymestyn mas o'ch blaen. Gallwch weld y cymwlau yn dod miwn o'r môr. Bydd glaw cyn bo hir, siŵr o fod. Mae'r glaw yn llifo yn yr afonydd sy'n awyddus i fynd getre i'r môr. Mae ffynhonnau yn y Preseli sy'n gwella salwch, fel cryd cymalau neu lliged poenus. Ers oesoedd, mae pobl wedi gadael pin neu geiniog mewn ffynnon ffyryn, gyda'r gobeith bydd y dŵr yn gwireddu ei dymuniadau. Mae dŵr y Preseli mor bir, mor sanctaidd, with rhai yn ifed e mas o benglog sant. Mae dŵr yn codi o'r ddaear yma ac yn penderfynu aros mewn cors. Mae cylch o gerrig a'i trad yn y gors. Nhw'n edrych lan at yr hoel a'r llwyr ac yn astudio'r ser. Mae lot o gerrig yma ar y Preseli. Mae rhai yn gweud mai cewri sydd wedi lluchio'r cerrig yma o gwmpas y lle, yn towlu nhw at ei gilydd ar ôl cynenni. Mae yna gerrig sydd wedi gwthio mas o'r ffwrnes tanllyd yng nghrombil y ddaear. Maen nhw'n eistedd dawel nawr ar wyneb y tir. Mae'r awel wedi tywelu ei creithau. Mae meini hirion yn sefyll yn stond ar y Preseli, yn dal i ddangos y ffordd ar hyd asgwrn ciewn y mynyddau. Mae yna gerrig yma sy'n parchu'r meirw. Falle bod nhw'n cofio enwau'r bobl a fi'n byw yma, amser maith yn ôl. Yn ôl pob sôn, mae yna gerrig yma sy'n canu
fel cloch. Falle, dim ond y cerrig sy'n gwybod siw dath y meini mawr yr holl ffordd lawr i'r tir gwastad mwyn ymuno a chôr y cewri.